Corajn salutojn al vi ĉiuj. Mi estas Katalin Kovács, la redaktoro de edukado.net kaj la respondeculo pri la UEA KER-ekzamenoj. Kaj ĝuste hodiaŭ tiu ĉi prelego, aŭ pli precize dirite seminario, temas pri la KER-ekzamenoj. Ĝi estas daŭriga paŝo, ĉar dum la ILEI konferenco veki kaj poste ankaŭ dum la virtuala kongreso mi jam parolis pri tiu ĉi temo. Tiam mi parolis ĝenerale kaj diskunigis novaĵojn rilate la ekzamenojn. Hodiaŭ en la nuna prelego mi iom resumas la novaĵojn, iom montras pli detale kelkajn partojn. Sed en la dua parto de la prezentaĵo hodiaŭ mi celas iom trejni, informi tiujn personojn, kiuj deziras okazigi ekzamenojn en sia lando, en sia urbo aŭ klubo, aŭ deziras ekzameniĝi. Mi pretigis konkretan planon, sed kompreneble tute volonte mi respondas al viaj demandoj. Do parte vi povas influi la nunan trejnadon. Mi kore salutas ĉiujn alvenintojn. Estas tre interese, ke en la viva prelego, en la klasĉambro, mi diru prelegejo de Zoom, estas plejparte sudamerikanoj el Brazilo multaj, sed ne nur, nun komencas veni ankaŭ eŭropanoj. Do saluton ankaŭ al vi ĉiuj. Kaj ankaŭ al la tuta mondo, al kiuj pere de YouTube sekvas la programon. Ni observas, rigardas ankaŭ la skribitajn demandojn, bonvolu starigi ilin ankaŭ skribe, foje-foje mi rigardas, ankaŭ eblos en la dua parto starigi vive parole demandojn. Do, ni komencu. Unue mi dividas mian ekranon. Kaj ŝatus prezenti al vi en 10-15 minutoj la unuan parton de mia programo. Unu sekundon. Jes, estas ĉi tie. Mi esperas, ke vi bone vidas nun, kaj jesu, se videblas la ekrano. Do, mi parolas nun pri la UEA KER-ekzamenoj. UEA, la logotipon vi konas, kaj antaŭe ĝi estis fakte partnereca ekzameno kun la Budapeŝta Itoko Instituto. Tiu nomo ŝanĝiĝis antaŭ kelkaj jaroj, kaj nun la nomo estas Origo, por ni multe pli memorebla, kaj ĝi apartenas, tiu lingvo ekzamena centro apartenas al la plej granda universitato en Budapeŝto, Universitato de Hungario. Do estas ELTE Universitato. Mi aldonu, ke tie dum multaj jaroj, fakte en 1996, funkciis ankaŭ fako pri esperantologio. Do certe tre gravas por ni kaj por nia movado. UEA havas alian ekzamentipon, tiun kun ILEI, kaj mi mallonge diras al vi, ke la UEA ILEI ekzamenoj jam estas longdaŭraj, do delonge ni havas ilin, kaj la ĉefaj du diferencoj estas, ke la UEA ILEI ekzamenoj estas ne nur por kontroli la lingvajn kapablojn de la kandidatoj, sed ankaŭ havas parton pri movadhistorio, kulturo kaj Esperanto-fono. Tio ne, la alia diferenco estas, ke ili kostas signife malpli, kaj oni petas la organizadon de tiaj ekzamenoj ĉe ILEI. Pri kio mi hodiaŭ parolas, estas la UEA KER-ekzamenoj. KER signifas la Komuna Eŭropa Referenckadro. Ni rigardos, kio ĝi estas, sed antaŭe mi ŝatus memorigi vin, ke mi jam faris programon pri tiu prelegon,
Kai estus tre utile se vi spektus gin ancora spekteblas en la virtuala kongresejo, se vi iras al ĉiuj al la plena programo tien vi metas aŭ Katalin, se tiam venas tro da programoj, se vi metas ker streketo ekzamenoj, tiam vi trafas, estos la unua, kiu okazis la 2 de aŭgusto. Je la deka horo laŭ utoso, spektu ĝin, ĉar ĝi estas kompletiga al tio, kion mi faras. Kaj la du kune certe donas al vi multajn kaj plenajn informojn. Unue, mi devas diri, ke la komisiono, kiu respondecas ĉe UEA pri ekzamenoj, konsistas el 3 homoj. Estas Zsófia Korodi, kiu estas en Herzberg en Germanio, hungarino, Renato Corsetti, Italo en Britujo, se mi volas favori al li, kaj maldekstre vi vidas min mem. Ni estas la teamo, mi estas la estro, kiu portas kaj tiras kaj trotas la ĉaron, sed ankaŭ la aliaj 2 membroj havas gravan rolon. Mi baldaŭ parolos pri ĝi. Tre mallonge mi parolis pri KER, Komuna Eŭropa Referenckadro por Lingvoj, Lernado, Instruado kaj Pritaksado. Tiu grava libro kaj dokumento aperis ĉe la Konsilio de Eŭropo jam en 2001, kaj ni, esperantistoj, havas ĝin de 2007, kaj ni ekstreme fieras, ke ni povis tradukigi kaj eldoni ĝin, ĉar tio donis al ni enirbileton al la Konsilio de Eŭropo, al la grupo de seriozaj lingvolernejoj, kaj mi devas mencii la nomon ALTE, estas la Asocio de Lingvotestistoj en Eŭropo, kiu organizaĵo fakte kontrolas kaj provas la diversajn sistemojn kaj aprobas la ekzamenojn laŭ tiu referenckadro. Ni estas vere fieraj, la libro mem estas tradukita al 15 da lingvoj, kaj nia Esperanto-versio aperis inter la 30 kaj la 40 lingvoj. Tamen ne pensu, ke ĝi estas eŭropa sistemo. Ĝi kreiĝis en Eŭropo, sed oni uzas ĝin dise en la tuta mondo. Ŝajne tre bone sukcesis la sistemo, bone ellaborita, tute konata ankaŭ en Usono, ankaŭ en Azio estas konata. Do ne estas por eŭropanoj, sed io kio naskiĝis en Eŭropo kaj disvastiĝis en la mondo. Sufiĉe rara afero, ni nun ne imitas la usonanojn, sed el Eŭropo fakte eksportis ion por la mondo. Tiu ALTE, tiu asocio, estas ekstreme grava en Eŭropo: Cambridge, Oxford, Goethe-Institut, Alliance Française, ĉiu estas membroj tie, kaj tie oni akreditigis sian ekzamensistemon. Ni, kiel UEA, ne eniris plenrajte. Kostus tro, estis ni devintus atendi jarojn por esti plenrajtaj membroj, sed ni geedziĝis, interkrampe dirite, kun hungaroj, kun la hungara ekzamencentro, ĉar en Hungario jam de multaj jaroj okazas Esperanto-lingvo ekzamenoj. Estis periodo, kiam jare 4.000, 4.000, 4.000 personoj ekzameniĝis pri Esperanto. Estas alia rakonto, kial mi ne eniras, sed la instituto ITOKO, nun Origo, havis grandajn spertojn. Ĝi jam estis ĉe ALTE, do ni kunigis niajn fortojn kaj ni estas fakte membroj ĉe ALTE kune kun nia partnerinstituto en Budapeŝto. Kaj tiun laboron Zsófia Korodi faras en nia teamo, ŝi reprezentas nin. Ne nur ŝi, sed ĉefe ŝi, aŭ ŝi respondecas pri tiu laboro. Mi petis en la priskribo de la tuta programo, ke se vi havas eblon, elŝutu tiun memtaksilon, estas ligilo por ĝi. Vi povis en tiu paĝo trovi la memtaksilon
Latinon, gravan dokumenton de tiu Kerr libro dokumento en diversaj lingvoj, kompreneble en Esperanto. Ni jam aperigis ĝin en 2005, do du jarojn antaŭ ol aperis nia Kerr libro, kaj en diversaj lingvoj oni povas elŝuti ĝin kaj uzi. Do mi nun iom revenas al vi por rigardi kiom da homoj estas, ni estas jam 20-ope, kaj mi ŝatus demandi vin, kiuj elŝutis tiun memtaksilon aŭ scias entute pri kio mi parolas. Bonvolu levi la elektronikan manon aŭ alian, por ke mi povu konstati, kiuj estas, kiuj konas ĝin. Ĉar depende de tio mi devos paroli pri ĝi aŭ ne tiom multe. Do mi ne vidas multe manojn, eble 3-4 manojn, kio ne estas multe. Do mi revenas kaj tre mallonge rakontos al vi kaj al spektantoj kiel uzi tiun dokumenton, kaj poste ĉe la eventa servo, kie vi legis pri tiu programo, vi povas trovi la ligilon kie elŝuti ĝin. Mi reiras al mia prezentaĵo, kaj do vidu, ĝi montras tiu memtaksilo, jam la nomo indikas, ke oni taksas sian lingvonivelon mem. Ne la instruisto faras, ne ekzamencentro, sed vi kiel individuo povas simple taksi priopinii, kie vi estas en via lingvokono. Ĝi havas 6 nivelojn, de A1, A2, ĝis C1, C2. Kaj tiuj estas la vertikalaj kolumnoj, la horizontalaj aferoj estas 3 ĉefaj, sed inter ili tamen estas divido, do vi vidas, ke estas 4 partoj. La unua granda parto estas la komprenado, kiam vi komprenas auditan tekston, kion vi aŭdas, kiel ekzemple nun min, aŭ viditan tekston, kiam vi legas. Do ne estas egale facile kompreni tiujn du. Kelkaj pli komprenas la auditan kaj aŭdatan, kaj la aliaj la legatajn tekstojn. La sekva granda parto estas la parolado. Tion oni kelkfoje ne komprenas, kial estas du. Unu estas la tria linio, estas la interago, kiam vi konversacias kun iu. Oni demandas vin kaj vi respondas. Oni demandas, vi respondas, kaj tre gravas, ĉu vi donas adekvatan bonan. Se oni demandas, kia estas la vetero ĉe vi, kaj vi respondas, ke estas mardo, do tiam vi ne respondis adekvate al la demando. La kvara linio kaj la dua en la parolado estas, kiam oni kapablas kontinue sen la interrompo de aliaj paroli pri iu temo. Vi lernas, vi prezentas vian urbon, eble vi bonege kapablas fari, sed se iu starigas iun demandon, povas esti, ke vi ne plu povas daŭrigi. Do tio dependas de la nivelo. La lasta estas la skriba produkto, kiam vi povas skribi unue poŝtkartojn, mallongajn informojn, unue eble tekstmesaĝon en Telegramo aŭ ion tre mallongan, kaj poste pli kaj pli longajn aferojn. Do tio estas, kaj oni devas rigardi, kion vi kapablas fari. Kaj mi nun povus demandi, ĉu vi povus diri vian nivelon. Ni en Esperanto havas en niaj ekzamensistemoj nur 3, B1, B2 kaj C1 niveloj, ĉar ni estis A1, A2 tro facilaj, kaj ni opiniis tiel, ke tiujn ekzamenojn oni trapasu en sia lando, en sia klubo aŭ urbo aŭ asocio. Oni ne venas por tiu al eksterlando kaj ne pagas monon. Kaj la C2 estis tro altnivela, mi timis, ke ni ne havos sufiĉe da kandidatoj. Pri tio mi parolos iom poste. Do en nia sistemo estas nur B1, B2
kai C1 por plenkreskuloj, ĉar la sistemo povas funkcii ankaŭ por junuloj, por dek kaj dekvarjaruloj, se tion ni en Esperantujo ne havas. Mi montras al vi kiel oni faras. Se vi opinias ke vi sufiĉe bone parolas, vi komencas legi iel meze la kvadratojn, ke mi kapablas kompreni la ĉefaĵojn en klara, laŭnorma parola lingvo ĉiutaga kaj tiel plu. Se vi opinias ke tion vi ne kapablas, vi retroiras al la antaŭa kvadrateto kaj rigardas ĉu tiujn aferojn vi plene kapablas? Jes. Kaj rigardu, mi tre rapide montras al vi iun taksadon, tiu persono capablas suffice bone compreni la audatan texton gis bo du nivelo, sed antau C1, cae la legatan nur al A2. Mi electis tre strangan, sed tute veran situacion, cae poste mi demandos vin kiel tio eblas. Ni rigardu. La persona parolas gis B1 nivelo, tio signifas che base grammatiche bone povas esprimi sin, sed tamen estas ancora eraroi, bone respondas, cae tiel plu pri ciutagai aferoi. Monologa parolado iras iom malpli, anco tio estas iom stranga afero, sed povas okazi, cae scribe la persona ec ne atingas la plenan A1 nivelon. Kai se iu nun el inter vi, char tio estas tute reala, mi atestas reala taksado, mem taksado de iu, kion vi, ec se vi ne estas fakuloj, povas konkludi pri la lern maniero de tiu persono? Kiel tiu persono lernis la koncernan lingvon? Ĉu iu havas ideon, tiu povas ŝalti sian mikrofonon kaj diri. Ni rigardu. Aranka. Mi vidas vian manon. Ĉu vi povas paroli? Jes, sed mia mano restis levita de antaŭe. Nun mi ankoraŭ pensadas pri tiu demando. Yes, do kiu alia povus pensi, kiel tiu persono lernis la lingvon? Majali. Do eble tiu persono lernis la lingvon ne en lernejo? Mhm. Ne en yes, en oficiala grupo. Yes. De kie vi konkludas tion? De kie vi havis tiun ideon? Ne malbone. Do estas ĉar mi mem lernis la germanan en lernejo, en lingva lernejo. Yes, vi yes, tiu persono certe ne estis en lingvo lernejo. De kie ni scias? Tiu persono. Yes, tiu kiu havas nun tiun verdan memtaksilon. Do en tiu caso povus esti inverse. No? Vidu, mi devas helpi, ĉar mi ne volas perdi tro da tempo. Certe ne el libro, ne en kurso, kiel vi diras, ĉar tiu persono ne kapablas bone legi. Vidu, la lego kompreno estas je A1, apenaŭ legas. Apenaŭ skribas, do ne povis lerni el libro, sed lernis kiel plena bano, ekzemple surstrate aŭ en la lingva medio, fakte eĉ ne lernis, sed alproprigis ĝis iu grado, sen sistema lernado. Mi devas diri, ke ĝi estas mia memtaksado, sed bonŝance ne pri Esperanto, tion vi suspektas, ĉu ne? Estas mia franca. Mi neniam legis, lernis el libro, mi audas Silven, mi diskutas kaj disputas kun la familianoj kaj tiel plu, mi komprenas filmojn, sed neniam okupiĝis, bedaŭrinde ne havis tempon por skribi kaj legi, kaj la franca estas tiom terura, ke ili por unu sono uzas kelkfoje 3-4 literojn, do ne estas tute facile lerni ĝin. Do
tia vere existas tiu scio, kaj ne pensu ke kiu ajn krom je la komenco aŭ je la fino tut bona aŭ tut nula estas ĉiam en ĉiu kapablo en la sama nivelo. Tio estas zigzaga. En kelkaj aferoj oni estas pli fortaj, en aliaj malpli fortaj. Kaj se viaj kursanoj faras tiun memtaksadon komence de kurso, do ili vidas, ili faras kaj levas, kaj vi kiel instruisto vidas kion ili opinias pri si mem, generale ne troige, vi tuj vidas kie vi devos helpi, kiun parton vi devas evoluigi. Ĉar la ideo estas, ke mi lernu, ĉu ne legi, kaj mi lernu ankaŭ skribi en la franca, do mi progresu, atingu almenaŭ A2 kaj poste B1. Se dum mi faras tion, kompreneble la aliaj kreskas. Do mi ĉiam devas postkuri tiujn kapablojn, kiuj estas pli bonaj. Ĉu klaras por ĉiu? Se vi havas, vi povas fari por vi en Esperanto, vi povas taksi vin en aliaj lingvoj. Kaj simple decidu, Katalin, ĝis la sekva somero, vi devos atingi en la skribado almenaŭ plenan A2. Kaj vi metas, kaj vi testas vin denove, ĉu tio sukcesis. Do tio estas la ideo de la memtaksilo, tre utila afero kaj tre videbla taksado ankaŭ en la tuta klaso, se vi havas iun kurson. Do ni revenu al nia geedziĝo kaj ekzamencentro en Hungario. Rigardu, tio estas la hejmpaĝo de tiu Hungara Origo Instituto, kun kiu UEA havas rilaton por la ekzamenoj. Kaj ĉi tie verŝajne vi vidas flagon, ĉu ne? Unu indikas la anglan lingvon, sed la alia en tuta Hungario indikas nian Esperanton. Tiun paĝaron vizitas jare plur milionoj da personoj, ĉar en Hungario trapasi lingvo ekzamenon estas ekstreme grava afero por akiri diplomon, do ili venas kaj ĉiu vidas la Esperanto flagon. Ekstreme bona reklamo por ni. Do ni fieras kaj tie ni havas ĉe ili ankaŭ la Esperanto paĝon, se oni klakas tien, Esperanto, kaj tio estas farita por vi. Estas, oni povas legi ĝin en diversaj lingvoj, sed ekzamen rezultojn tiuj, kiuj trapasas la kerekzamenon ĉe UEA kaj Origo, ĉi tie en tiu paĝo povas vidi siajn rezultojn ekzemple. Do imagu, ke estas pli malpli tiel, kvazaŭ la Cambridge, la Oxford, la Goethe Institut metus Esperanto-parton al sia retejo. Do ni ekstreme fieras, kaj en Hungario mi opinias, ke ĉiu scias, kio estas Esperanto. Do ni ne devas klarigi, ke estas lingvo kaj tia kaj facila. Kompreneble ne ĉiu parolas ĝin, sed pri Esperanto ĉiu scias kaj havas sian propran opinion. Do kun tiu instituto ni laboras, kaj en la Esperanto flanko vi ne bezonas iri aliĝi al la lingvoekzamenoj al la instituta paĝo en Hungario, sed vi havas ĉiujn informojn ĉe edukado.net. Estas en la ĉefmenuo maldekstre ekzamenoj, kaj sub ĝi estas la CER-libro kaj la memtaksilo, poste la UEA kaj ILEI kaj naciaj ekzamenoj. Do se vi alvenas al la paĝaro de la UEA CER-ekzamenoj, vi vidas multajn aferojn, eĉ tro da aferoj. Tiu paĝo transformiĝos en la aŭtuno. Mi devos iom renovigi ĝin, ne nur pro la malnova foto, sed ankaŭ pro diversaj aferoj. Sed en la subpaĝoj, kiuj troviĝas supre, vi havas multajn aferojn. Ekzemple, vi havas la sesiojn,
la aktualajn kaj povas aliĝi. Vi povas vidi kiuj jam ekzameniĝis, ĉiujn 2407 personojn vi povas serĉi, kiuj estas el Brazilo aŭ el via lando, kaj multajn aliajn aferojn poste mi rakontos pri ili. Jen tre mallonge, ĉar en la alia prelego, kien mi sendis al vi, mi jam parolis pri tio, vi povas vidi, ke ĝis nun en la 10 jaroj de la ekzamensistemo, ekde kiam ni havas ĝin, jam ekzameniĝis 2407 kandidatoj el 17 landoj. Gratulojn al francoj kaj Brazilo estas la dua, do kun 271 mi diras ilin, ĉar ili amase ĉeestas nun tiun prelegon, kaj poste Rusio, Meksiko, danke al Maĝeli, kiu ĉeestas, kaj Ĉinio kaj tiel plu, vi vidas 17 landoj. En plurdek landoj estas nur unu kandidatoj, sed ili estas same karaj por ni. En ĉiu paĝo de edukado.net sube, plej sube, vi povas vidi statistikan paĝon. Se vi iras tien, vi serĉas tie la ker-ekzamenajn statistikaĵojn kaj povas amuziĝi vidi diversajn detalojn. Se mi rigardas poste, ni povas rigardi en kiu jaro kiom da personoj ekzameniĝis. La pinta jaro estis 2012, kiam ni enkondukis la tutmondajn ekzamenojn. Tio signifas en la sama tago, en la sama horo, en multaj landoj kaj urboj oni samtempe malfermas la saman teston. Tion ni faris en du blokoj, Eŭropo kaj Azio estis kune, kaj kun 6-hora diferenco estis Ameriko kaj do norda kaj suda en tiuj landoj. Do en unu tago ekzameniĝis ekzemple en 2012 326 personoj samtempe. Estis miraklo, tiam estis nur skriba ekzameno, sed tamen ne ripetebla ĝis nuna rekordo. La tutmondaj ekzamenoj ĝis nun ĉiam okazis en junio, sed nun en tiu ĉi jaro ni devis nuligi, kaj la nova dato estas fine de novembro, kaj pri tio mi parolos ankoraŭ. Do tiaĵojn vi povas vidi ĉe edukado net statistika paĝo sube kaj ker-ekzamenoj. Bonvolu rigardi, fieri aŭ miri. Nur por amuzi vin, ni havas kelkajn familiojn, ekzemple el Brazilo, la familio, mi ne diras nomojn, sed kaj la gepatroj kaj la du infanoj trapasis ekzamenon. Francio, konata familio, la filo ne, sed la filino kaj la gepatroj. Kaj estas patro, patrino, ĉu ne, el Meksiko, kaj tri junulinoj el Ĉinio. Do ni havas plurajn kaj estas ĉiam festo transdoni la atestilon jen en Argentino dum kongreso en Bonaero, Francio kaj tiel plu. Kaj ĉi tie Mireille Grosjean ricevas en Bialystoko sian diplomon inter la unuaj. Mi devas diri, ke ankaŭ famuloj de la movado trapasis ekzamenon, mem Renato kun Anna Löwenstein, pluraj akademianoj trapasis, Probal Dasgupto trapasis, Mark Fettes, nia antaŭa prezidanto, estis inter la unuaj. Ĉar ĉiu volis subteni la aferon, estas grave, ke ni montru al la Konsilio de Eŭropo kaj al la grandaj lingvoinstitutoj, ke ni estas seriozaj, nia lingvo estas vera lingvo, ni havas la sistemon kaj niaj personoj jes ja zorgas pri sia lingvouzo. Eĉ Duncan Charters, nia prezidanto, trapasis la ekzamenon. Do vidu, vere estas prestige, kaj se vi apartenas al tiuj, kiuj havas la testilon, ankaŭ vi estas laŭdenda kaj grava por nia movado. Jen kelkaj novaĵoj gravaj.
la session nuligis nigis nun, ni havos unu esperon fine de novembro, ni parolos poste pri tio, la dato estas la 28, kaj eblas iam peti session pri tio, mi klarigos poste. Tre, tre granda novaĵo estas, ke baldaŭ eblos trapasi kerekzamenon virtuale, komplete virtuale. Ĝis nun estis skribaj ekzamenoj paperaj kun organizita formo, kaj la parolajn ekzamenojn ni fakte organizis per Skype. La aŭdparton la lokaj organizantoj sukcesis organizi, kaj la du ekzamenantoj kaj la ekzamenloko kun ligiĝis per Skype kaj ni distance ekzamenis la homojn. Do tiu parto estis jam virtuala. La nuna novaĵo estas, ke kiu ajn se havas la teknikajn kondiĉojn, rajtos baldaŭ ekzameniĝi tutsole en sia lando. Ni delonge volis tion, sed la instituto iel fermigis, ne ŝatis la ideon, sed mi diru danke al la pandemio, ili mem devis fari tion, kaj nun ili permesis ankaŭ al ni. Kaj kiam mi revenos por vidi vin, mi ŝatus havi vian opinion pri tio, ĉu vi pensas, ke tio altigos la emon de esperantistoj aŭ eblojn ekzameniĝi tiujn, kiuj estas iom izolitaj, vivas sola, ĉar mi opinias, ke estos intereso pli granda nuntempe. Ni planas alia granda novaĵo, ke ni planas enkonduki en la sekva jaro la nivelon C2. C2 estas la plej alta lingvonivelo, kompreneble unue la akademianoj devus trapasi, kaj sed ne nur ili, estis duonŝerco. Ni komencas labori pri tio, se, kaj jen la se estas alvoko por vi. Ni indikos en la YouTube, sub la YouTube filmo kaj ankaŭ ĉi tie, estas enketilo, ĉar Budapeŝto permesas al ni ellabori la sistemon, se ni trovos 150-200 personojn, kiuj esprimas sian deziron ekzameniĝi. Tio ne estas, ke vi nun promesas, pagas, aliĝas, sed vi povas diri, ke jes, mi interesiĝas, mi faros, mi farus se. En la enketilo estas 4 demandoj. Vi donas vian adreson, kaj kiam ni pretos, ni informos vin. Ni pretos, se vi volas, jen la unua okazo, kaj ĝi same eblos ankaŭ rete. Do tial ni petos vin plenigi la formularon, eĉ se vi ne volas, ĉar tiam ni ne ĝenos vin, sed ni scias proporcie, kiom da personoj jes ja planas aŭ subtenas la ideon, kaj kiom ne. Ni esperas, ke ni trovas sufiĉe da interesiĝantoj. Mi havas ankoraŭ malgrandajn novaĵojn kompare kun la aliaj. La diplomo ĝis nun estis 4 lingva: Esperanto, angla, franca kaj germana. Kaj nun mi havis la ideon, ĉar estas tiom da personoj, ekzemple el Brazilo, tiom da personoj el Azio, Ĉinio, Koreio, Japanio, ke ili verŝajne ŝatus havi en sia lingvo la atestilon. Tio mem ne eblas, sed mi ŝatus pretigi Chrome-paĝon, kiun oni enmetas en la atestilon, en la naciaj lingvoj. Kompreneble ne por ĉiu, sed mi diru ekde la nombro 100, se estas 100 de tiu lingvo, do nacia lingvo de la kandidatoj, ni ellaboras kaj produktas mem, ni bezonos helpon de esperantistoj por tio, kaj Budapeŝto presos ĝin, kiam ni sendos kun via nomo, numero, metos la stampaĵon kaj vi havos la internan paĝon. Ni opinias, mi esperas, ke tio ĝojigos multajn, havi tiun informon. Kaj tiam ni ne
automate opinias che la angla devos esti comprenata cie. Verŝajne okazos ankaŭ ŝanĝo en la regularo de la ekzamen regularo, kiun mi montros al vi baldaŭ, sed kiu estas tiu ŝanĝo? Mi opinias, ke tiu novaĵo eble ne plaĉos al vi, sed kun tiom da bonaj novaĵoj bonvolu akcepti iun malpli bonan novaĵon. Mi tuj klarigas pri kio temas. Do la reta ekzameno povas okazi ce individuoi heime, se vi havas bonain ekipaĵojn, do komputilon, bonan kameraon, mikrofonon, kaj bonan retkonekton. Kaj tion antaŭ la ekzameno oni kontrolas. Vi devos ligiĝi post la aliĝo kaj oni kontrolas. Aŭ ni povas okazigi en ekzamencentroj, kie estas multaj komputiloj kaj bonaj ekipaĵoj, ĉar povas esti, ke hejme vi ne havas, sed iu grupo povas lui lokon en lingvo laboratorio aŭ universitato. Do kiel aspektos la retaj ekzamenoj, oni devas aliĝi speciale por la retaj kaj studi la regularon kiu aperos en Esperanto, kompreneble, kaj estos testado de la retkonekto de ĉio kun Budapeŝto 2-3 semajnojn antaŭ la ekzamentago, kaj estos ni ankoraŭ ne decidis, ĉu deviga provekzameniĝo. Ne lingve gravas, sed teknike. Mallonge vi rigardos, kiel ŝalti tion, kiel funkciigi tion, kiel aperas tiu ekzameno en via komputilo. Mi baldaŭ diras, kio estos. Do vi devos havi unu kameraon enkonstruitan en vian komputilon aŭ ekstere alpinĉitan, kiu kontrolas vin mem, vian vizaĝon kaj la malantaŭan parton de via ĉambro. Ĉar kompreneble oni kontrolas, ĉu iu helpas kaj diktas al vi la aferon, ĉu ne diras, kion vi skribu. En Budapeŝto, en la vere seriozaj ekzamenoj, oni postulas du kameraojn, sed mi provis klarigi al ili, ke esperantistoj estas tute honestaj homoj, ili faras tion laŭ sia plaĉo, do unu kamerao devos sufiĉi kaj oni akceptos ĝin. La instrukcioj estos en Esperanto, tial unue ni organizas la ekzamenojn nur por B2 kaj C1 niveluloj. Ĉar en Esperanto ni ne certas, ĉu B1 ĉion komprenos. Do la unua virtuala ekzameno okazos nur en tiuj du niveloj, kaj laŭ la spertoj ni iros al B1, se ĉio funkciis bone kun B2 kaj ni ne spertis gravajn problemojn. Kiam vi ligiĝas en la momento al la ekzameno, tiam vi antaŭe konsentos, en via komputilo ĉiuj aliaj kroziloj kaj programoj estos fermitaj. Do vi ne plu povas aliri Skype-on aŭ aliajn sociajn retejojn por peti helpon kaj tiel plu. La programo, kiam vi eniras, ŝlosas ĉion, kaj vi vidos nur la ekzamen aferojn, vi povas komuniki kun la deĵoranto, kaj vi vidos la vortaron, kiun povos uzi. Nenio alia estos uzebla. Tiel ni okazigos la skriban parton kaj la laboratorian parton tre verŝajne en la sama tago kun iom da paŭzo. Kaj la parola ekzameno daŭre okazas per Skype, kiel ĝis nun okazis, en apartaj datoj kun la ekzamenantoj. Do tio estas alia afero. Do kiu estas la avantaĝo? Vi mem certe sentas, ke vi povas ekzameniĝi de la hejmo, vi ne bezonas vojaĝi, vi ne bezonas havi 4 aŭ 10 aŭ 12 aliajn en via urbo, kiu ekzameniĝas. Kaj Origo tuj ricevas la testojn, oni ne devas skani, alpoŝtigi, ĝi ne povas perdiĝi, ni ŝparas multe da paperoj.
kai protektas la medion compreneble, kai tempon, kai ankaŭ la korektado okazas elektronike, kai tiel ankaŭ la rezultoj baldaŭ aperas, kai la diplomo vojaĝos ĉu pere de unu persono al kongreso, tio ni ankoraŭ ne scias. Do ŝajnas esti sufiĉe bona kontentiga sistemo. Do mi parolis pri la vortaro, ke estas la sola programo kiu vidos dum la ekzameno, sed ni nun pensas kune kun la instituto iel ŝanĝi la regulojn, kiel ankaŭ estas en la nacilingva hungara aŭ estis, ke ne en ĉiu parto ni ebligas la uzon de la vortaro. Ĝis nun oni havis eĉ dum la testoj, kaj la se oni havis multe da tempo, oni ĉion povis dum la testo rigardi en la vortaro. Ĉu ekzemple okupiĝi estas pri, kun, per, sen, ne gravas, vi devis meti, vi serĉis, vi trovis kaj enskribis en la teston. Tion mi opinias ne vera testado, ĝi ne montras vian lingvonivelon, ĝi montras vian lertecon trovi solvon por via problemo. Sed dum la parolado, kiam vi parolas kun iu, vi ne havas tempon rigardi ĉiun vorton. Do la pli reala testo pri la konoj de la kandidatoj estas sen vortaro en la lingva testo. Kelkaj el la kolegoj ne konsentas, do konsentas pri tio, sed ili volas malebligi la uzon de la vortaro ankaŭ en la teksto kompreno, en la lasta, kiam vi legas ion. Do legas iun artikolon, vi devas respondi al demandoj, ĉu vi komprenis aŭ ne. Kaj ĝis nun vi rajtis uzi unu lingvan vortaron, ne nacian, PIV, ekzemple, Esperanto, Esperanto vortaron. Sed ni nun ankoraŭ ne decidis, ĉu en tiu parto eblos uzi aŭ ne. Kompreneble, en C2 niveloj oni ne uzos vortaron por tiuj partoj, eĉ en C2 nivelo ne estos gramatika testo. Sed ili rajtos uzi vortaron por la kreado de tekstoj, do verkado de artikolo, opinio aŭ letero. Do mi ne povas diri kio estos, mi simple nun diris al vi pri kio ni cerbumas. Jen la nova PIV, verŝajne vi jam ĉiuj legis la novaĵon, ke Bertilo sukcese transformis ĝin. Oni povas mendi la novan paperon tre baldaŭ, sed en la reto vi jam trovas PIV, kaj dum la ekzameno tiu reta vortaro estas kuplita, aldonita al la ekzamenparto. Do kiu volas ekzameniĝi, trejniĝu, uzu tiun vortaron, ĉar ĝi estas iom alia, multe pli riĉa ol la antaŭa versio de la vortaro. Kaj tiun alian vi ne plu povos aliri, nur tiu funkcios. Vi havas kelkajn monatojn, sed havi pli riĉan, pli multkapablan vortaron kaj helpas, sed povas ankaŭ malhelpi. Do bonvolu legi kaj informiĝi. Do tio estis la malbona novaĵo, ke ni diskutas nun pri la nova regularo. Ĝi ne estos aplikata por novembro en tiu ĉi jaro, ĉar pluraj jam aliĝis sen scii, do ni ne povas ŝanĝi dum la proceduro, sed se ni sukcesos ĉion ŝanĝi, ekde la sekva jaro la ekzamenoj havos novan regulon pri tio. Mi parolis pri la enketilo, pri tio, ĉu vi pretus trapasi iam la C2 nivelon. Mi donas en la babilejo la adreson, bonvolu plenigi tiun kvar demandan, ekstreme grandan formularon. Por ĝi vi bezonas eble unu minuton, sed ni bezonas viajn informojn kaj mi antaŭdankas vin pro tio. Jen tiel aspektis ĝis nun la diplomo, ĝi restos,
kaj gi havos la internan pagion. Mi bezonos volontulojn, kiuj tre bone regas ne Esperanton, ne nur Esperanton, sed sian lingvon, la akademian lingvaĵon, kaj mi bezonos en la portugala, en la ĉina, en la rusa tekston, kiun mi verkos por la interna paĝo. Do se iu sentas emon por helpi tiel, bonvolu kontakti min. Do mi nun montras kiel aspektas vere tiu UEA care paĝo, kaj nun mi alvenas al la organizantoj, sed unue mi revenas nun al vi kaj demandas vin, ĉu iu havas iun demandon pri la ĝis nun diritaj aferoj. Ĉar mi nun parolis ĝenerale kaj poste mi povas paroli pri tio, kiel organizi ekzamenojn, kiuj estas la lokaj taskoj kaj kiel varbi ankaŭ por la virtualaj, ĉar ni bezonas informi la homojn pri tiu eblo en ĉiu lando, aŭ mi povas paroli pri la partoj de la ekzamenoj kaj la poentumado kaj tiel plu, kaj mi havas ankoraŭ surprizon. Do vi povas formi iam influi min pri kio mi parolu pli aŭ malpli. Ĉu iu havas demandon? Mi volonte respondas. Mi skribe ne vidas, sed Monika, mi vidas vin ĉi tie, bonvolu helpi. Aranka, ĉu vi vidas demandon en la YouTube kanalo? Mi kontrolis ĝis nun nenia demando, nur salutoj, laŭdoj, gratuloj. Do, ĉar oni nun vive elsendas kaj Aranka kontrolas tion. Do, ĉu mi parolis tion bone, ke vi havas neniun demandon aŭ vi nenion komprenis ĝis nun? Do, povas esti. Ivan, bonvolu. Saluton. Mi por mi ne estis klare, do eĉ la ekzameno por C2 nivelo ankaŭ en ĝi estos permesata la uzo de vortaro por kelkaj partoj. Do laŭ nia plano jes. Mi nun parolas pri mi mem, ĉar ni estas komisiono kaj ni ne decidis ankoraŭ kune. Kion mi opinias ĝusta, ke ĝi estu permesata fakte por la produktado de tekstoj, do verkado de opinioj. Mi ne scias ankoraŭ kiujn partojn tiu ekzameno havas, se certe oni verkas eseon aŭ esprimas sian opinion. Por tio mi permesus, sed por la teksto kompreno ne. Sed estas nur mi, unu, kaj ni estos pluraj, kiuj diskutos pri tiu afero. Por B2 mi preferus malpermesi nur por la lingva testo. Kaj por C1 eble mi hezitas, ĉu lingva testo certe, kaj ĉu ankaŭ por la teksto kompreno. Do mi nenion povas ankoraŭ vere diri, mi diras nur mian preferon. Kaj eĉ se mi organizas ĉion, mi ne estos kiu decidos pri tio. Nia komisiono, Marta Kovačka kaj Zsófia estos en ĝi certe, ni invitas fakulojn de aliaj lingvoj, kaj ne nur hungarojn, sed ankaŭ eksterlandajn, por kompari. Ĉar por ni, por esperantistoj, necesas scii la tipojn ankaŭ en Azio, iom ankaŭ en Ameriko, por iel internaciigi la postulojn. Ni ne volas nur la eŭropan modelon sekvi. Do estas granda laboro, kaj mi eĉ nun povas peti vin, estas mi volis dissendi anoncon, se vi havas ekzemple por ni kompreneblan C2 nivelan lingvo ekzamenan specimenon, ekzemple en Curitiba vi trapasis pri la angla C2 nivelon, kaj vi povas sendi al ni specimenon, kiel ĝi aspektis, ni volonte rigardos ĝin. Do ni nun ŝatus vidi testojn el aliaj landoj, kion ili faris, ne por imiti, sed havi travidon tra la tuta mondo.
do prenu tion kiel alvokon. Eble ili estas oficiale elŝuteblaj el viaj landoj, iru al la lingvoekzamenaj centroj kaj helpu nin iom vaste orientiĝi. Estus pli bone ol sekvi nur la ideon de tri personoj kaj tri hungaroj, kiuj estas en la sama sistemo. Do tio estas mia peto al vi. Monika ŝatus ion. Bonvolu. Yes, venis demando de Andreo, kiam estos lanĉita la nivelo C2 kaj ĉu homoj, kiuj ne trapasis aliajn nivelojn, rajtas fari la C2 nivelon? Yes, do unue mi devas scii, ĉu ni havas 150, 200 potencialajn interesiĝantojn. Poste Budapeŝto jam principe konsentis. Poste komencas labori nia teamo, sed ni tre ŝatus jam fine de la sekva jaro. Estus ekstreme granda laboro, sed se ni nun scias, ke ni povas, ni komencas labori, kaj mi esperas, ke fine de la sekva jaro do 2021, en novembro eble ni povos fari, kaj tiam ankaŭ rete. Kaj demando, ĉe ilaj ekzamenoj por trapasi la duan ŝtupon oni devas trapasi la unuan, do ili iras laŭ la ŝtupoj. En la kera ekzamenoj vi povas tuj trafi la pinton, C2, kaj nenion alian vi devas fari. Kaj mi volis paroli pri la konsisto, sed mi tuj diras nun, ke la ekzamenoj konsistas el du partoj: skriba kaj parola. Kaj ilin eblas trapasi aparte, nur skriban, nur parolan. Kaj la parola havas partojn: aŭdkomprenon, kiam vi aŭskultas la aferon, do la tekstoj, kiuj iras, kaj la diskuton kun la ekzameniĝantoj. Do la parola havas du partojn, tiujn oni aŭ faras ambaŭ aŭ nenion. Kaj kiam oni aliĝas por ambaŭ, tiuj devas scii, ke se la kandidato ne sukcesas en la parola, mi diru C1, sed sukcesas en la skriba, ricevas atestilon nur pri la skriba. Do ne fiaskas komplete. Kaj ne estas tiel, ke pri la skriba C1 bone, sed la alia estis nur B2. Ne. La nivelo restas, vi estas aŭ ne estas, sed eblas fari aparte. Kaj pluraj faris pro kondiĉoj aŭ pro prefero nur unu skriban unue, poste la parolan. Kelkaj petis diplomon poste unu diplomon, ke Budapeŝto faru pri kompleksa laŭ la du partoj. Sed tio ne havas sencon. Kial? Estos du diplomoj valoras pli ol unu. Sed eblas fari. Do eĉ tion ni povas promesi. Ĉu alia demando? Yes, sed estas pli estetika demando. Andreo skribis: mi havas du malsamajn kerestilojn, grizan por Esperanto kaj verdan por la hungara. Tiu lasta estas fakte multe pli bela. Ĉu eblas ricevi tian verdan atestilon ankaŭ por Esperanto? Ne. Unue estis velura la Esperanto versio, sed pro protektado de bestoj kaj diversaj aferoj ni protestis, kaj nun ni havas tiun pli malpli plastan formon. Ni ne influas, la Esperanto versio restas tie, ĉar la hungara jam estis verda antaŭ la Esperanta versio, ni ne povis miksi tion. Sed ankaŭ ni preferus por Esperanto verdan, kaj ni lasus por hungaroj, mi ne scias, la ruĝan, la bluan, sed ne plu eblas ŝanĝi. Tio ne plu estas eblo. Sed mi absolute konsentas. Yes? Venis ankaŭ rimarko de François Lo Giacomo. Tiu ebleco tuj trapasi altnivelan ekzamenon estas danĝera. Antaŭ kelkaj tagoj mi ricevis retmesaĝon de ŝajne komencanto, kiu volas tuj trapasi la C1 nivelon, kvankam estas amaso da lingvaj eraroj en liaj kelkaj linioj. Do jen la demando. Tiam la persono pagas kaj propra haŭte provas, sed ciam ni consilas, mi montros al vi kie estas la specimenoi.
taxi sin men ne nur per la mem taxilo, sed provi solvi la testoin, kai vidi kie estas. Kai se estas instruistoi, kursgvidantoi, organizantoi de examenoi sur loke, lau mi ili devus fakte provi, lasi la candidatoin provi sin, trapasi iun prov examenon, kai diri, estis Aristofio eble memoras ankaŭ en Brazilo estis iu grupo kie multaj malsukcesis en unu jaro. Poste estis pli zorga kontrolado, informado kaj subite malaperis tiu problemo. Ankaŭ en Azio preskaŭ tuta grupo fiaskis de la sama instruisto, ĉar mem la instruisto malbone taksis la nivelojn de la grupo. Do ni disponigas specimenojn kaj ni ebligas, ĉar imagu, estas François kiu volas ekzameniĝi, li jam trapasis C1, sed se li volus, do kial akademiano devus trairi ĉiun paŝon? Ni fidas la homojn, ni donas la eblojn, ni avertas ilin, ili pagas, do estas persona respondeco, kion oni elektas. Sed la helpon ni jesia donas, kaj la organizantoj, instruistoj havas la respondecon. Paulo, mi vidas vian manon, ĉu vi forgesis aŭ vi volas ion? Ne, mi ne forgesis, mi vere volas. Mi ne bone komprenis, kiel funkcios la kamerao, porque la por la controlo de la chambro en tiu grado en tiu angulo la camerao devos funkcii por tiu controlo ekzemple ĉi tie la camerao kiel ĝi funkcias ĉi tie ĉu ĝi taŭgus do mi mem ne spertis ankoraŭ sed verŝajne taŭgus oni vidus se iu persono nun venus malantaŭ vian dorson kai legus vin. Sed mi scias ke la kiel ekzameniĝis por la enir ekzameno al la universitato mia filo, li devis fiksi alian kameraon ĉe la dorso. Do oni fakte per kamerao observis la tutan personon. Sed nun via tute funkcias kaj sufiĉas laŭ mia kompreno. Eble oni diras ke vi iom klinu ĝin. Mi ne scias, sed oni testos la teknikistoj kun vi, ke oni vidu ankaŭ vian klavaron. Gravas ne la pentraĵo sur la muro, sed via klavaro, via tablo, fakte tiom da detaloj mi ne scias, sed estos kontrolo, kaj principe devus sufiĉi tiuj teknikaĵoj, kiuj ni ĉiuj havas en nia komputilo. Oni ne povas devigi min, ke ni ĉiuj aĉetu iun alt-teknologian novan kameraon kun mi ne scias tridimensiaj kapabloj. Ne. Jes? Do, ĝi verŝajne sufiĉas. Monika? Estas demando de Luis Obando. Ĉu ne eblus fari ĝeneralan ekzamenon por ĉiuj kaj ĉiu ricevu atestilon laŭ sia nivelo, tial ke oni ne mem pripensu kiun nivelon elekti? Do estas ĉe la Konsilio de Eŭropo kaj precipe en la Lingvoinstituto en Graz oni ellaboris iun bazan leksikan kontrolon, kiu iras laŭ ŝtupo. Kaj ni starigas demandojn, estas publike alirebla. Do, kaj kiam vi komencas ne scii aferojn, tiam la programo post 3-4 negativaj respondoj haltigas vin kaj diras, vi estis nekapabla iri plu ol tiu nivelo. Mi diru B1. Do oni iras, se ciu ec la bonai devas trairi la bazain demandoin, kai crescas gis la pinto. Sed estas nur lexica afero. Exemple, ili metas anco vortoin kiui ne existas en la lingvo. Provu gin en via nazia lingvo, estas suffice interesa. Mi devus trovi, sed nun mi ne povas trovi tiom rapide por montri. Oni metas ekzemple vortojn kiuj ne ekzistas en la lingvo kaj vi devas ankaŭ tion diri ke ĝi ne ekzistas sed kompleksan lingvoekzamenon krei tiel ke ĝi iru gradon post grado
enorme granda laboro, kai imago che la persona qui estas en alta nivelo iam complete la cijus gis ili alvenus al sia propria parto. Do mi povus imagi iun transiron, mi diru A du bo unu estu trafita, au bo du co unu, ambau, kai oni filtru. Tion mi povus imagi, sed ec tiel estas malfacile crei teston, mi ne tre emus fari, kai tio ne estas tipa por la CER examenoi. La CER examenoi en ciu nivelo, anco en ciu lingvo, germana, franca, angla, celas exameni la homoin ene de unu nivelo, quancam plurai sistemoi diras bo du plus, bo du plus plus. Do oni faras quelcan stupoin por montri quion forta iu estas ene de iu nivelo, sed estas tro complice, cae tiam ni devus forlasi la CER sistemon cae crei novan, char alte ni ne conas examenon kiu farus tion en tiu sistemo, sed eble mi ne conas ciun. La ideo estas bona, lexike eblus fari, kaj ni povus programmi ion tiam. Au kopii en Graz Instituto tiu exameno kiun mi diris, gi estas nur lexika. Ĉu estas alia demando aŭ mi iru plu? Ne, momente. Aranka, ĉu en Facebook, en YouTube estas io? Ne. Ne, bone. Do, tiam, se vi permesas, mi iras iom plu, mi ancora havas tempon tre rapide. Mi demandas vin ancora, kiom da personoj estas kiu jam helpis al mi organizi examenoin en sia loco. Mi vidas Aranka, Monika, mi vidas Aristofion, mi vidis iam Ivan, exemple. Mi, pardon, petas, Alexies en Francio, Muriel same helpis kun la edzo. Do, mi eble ne vidas ciun en mia ekrano, sed estas ĉi tie kelkaj personoj. Ah, Majeli, en Meksiko estas la veterano, ĉu ne? Do estas vere, danke al ili ni havas multajn kandidatojn. Mi devas diri, ke en Moskvo, Greziono kaj ĉe Monika en Chaux-de-Fonds okazis ĝis nun la plej multe da sesioj, 9, 10, iel tiel. Do ili estas la ĉampionoj. Preskaŭ ĉiujare ili partoprenis, ne kun amaso, sed tamen estis en la listo. Monika, vi atingis nun Moskvon kaj Grezionon, ĉar ĉiujare estis nur vi, kiu havis ekzamenon. Do mi rapide, tre rapide montros al vi, kiel oni organizas ekzamenojn. Ĉar eble vi nun volas lanĉi en novembro, mi devas diri, ke Budapeŝto ne plu volas paperajn grupajn ekzamenojn, ili volas nur retajn. Kaj mi ne konsentas tion, ĉar en nia movado ne ĉiu havas la teknikaĵojn trapasi tiel, kaj ni havas grupojn, ni havas komunumojn. Do mi volas jare almenaŭ unufoje gardi la paperan. Conservi tiun paperan version, gruppe trapasi, kai samtempe ancau rete au en alia periodo la virtuala. Do mi ne volas perdi la paperan tradizian version. Char ne estus fakte ancora reale tion fari en nia movado. Kai mi ne parolas nur pri la ne evoluinta landoj aŭ la malpriviĉaj landoj, eĉ en Nederlando aŭ eĉ en Hungario povas esti persono kiu ne havas bonan retkonekton kaj ne povas trapasi. Do ne estas nur pri malriĉaj landoj, ĝenerale ni ne estas en tiu situacio. Do mi reiras al mia prezentaĵo, sed mi eble trasaltas kelkajn partojn. Se iu volas okazigi ekzemple la 28 de novembro ekzamenon, paperan ankoraŭ, tiam ili devas iri al edukado.net ekzamenoj, UEA-CER,
Kai tie, attendu, mi devas reiri unu paĝon, mi pardon petas. Yes, tie iri al organizantoj. Organizantoj, kai kiam vi trafas tion, venas tie pluraj aferoj, kondiĉoj, legas kion vi devas havi, kai formularo. Kai necesas plenigi tiun formularon. Kai tion mi ricevas, kai mi iom kontrolas la circunstancoin, kai decidas, ĉu ni konsentas, ke vi organizu. Estas personaj datumoj, kiam, en kiu periodo, sed la daton generale ni altrudas nian, ĉar ne eblas aĉeti je ĉies festo kaj kalendaro testojn. Do estas konkretaj demandoj pri la loko, ĉu lernejo, kiom granda, ĉu havas reton. Ĉeforganizanto devas diri, ĉu jam organizis, kiam, ĉu mem trapasis, kaj estas pluraj personaj demandoj. Ĉu estas dua organizanto, kiu devas esti, ĉu estas alia persono iu honora gasto kaj tiel plu reklamo kaj kiam oni tion plenigas mi aprobas aŭ ne plej ofte jes aŭ starigas demandojn kaj ne timu ĉar en tiu momento Monika mi pardon petas vi vidas en tiu momento tuj ekaktiviĝas via agendo kaj tiu agendo estas fakte kiu helpas vin kaj laŭ ĉiuj datoj atentigas vin pri la farendaĵoj. Nun faru tion, nun faru tion. Kaj kiam vi faris, vi ricevas mesaĝon. Vi ricevis kaj vi markas ĝin farita, trovita, mi faris. Kaj antaŭe mi sendadis leterojn amase. Do nun iu aŭtomata programo zorgas pri viaj taskoj. Nun iru tion, nun kolektu la monon, nun pagu, nun kolektu la aligiloin, kai tiel plu. Kai ciu tiu afero estas el shutebla en podofo versio, do vi ne ciam devas rigardi la reton, sed tio helpas vin labori, kai mi povas vidi, ĉu vi faris la necesajn aferojn. Se vi ne faris, mi tuj atakas vin. Hej, vi devas tion fari, ĉar ni ne sukcesas bone organizi. Estas multaj, 30 paŝoj, kiuj oni devas fari ne grandaj, ne ĉiam grandaj, sed absolute necesaj por bone trapasi ĉion. Jen estis la agendo de Monika pri la junia ekzameno, kiun ŝi ankoraŭ ne havis, estas neniigi la sekurkopiojn kaj ne ricevis ankoraŭ la atestilojn, sed la rezultoj de kelkaj tagoj jam estas. Do ĝi estas parte aŭtomata, helpas la organizantojn. Ili havas enorme da laboro, sed mi povas kontroli. Se iu volas aligi, povas aligi en la paĝaro, ili aligas al iu. Per iu testo mi administras kaj konfirmas, kaj mi montras nun kelkajn eble amuzajn fotojn pri tio kiel iris ĝis nun la tuta proceduro. Mi devis produkti la testojn, poste presi, enpaki en kovertojn, sigeli ilin, sendadi. Estis enorme granda laboro kaj dufoje okazis eraro, ke tiujn 30 diversajn testojn mi miksis du kaj estis je du malpli aŭ je du pli en iu sesio. Do anko mi estas homo kvinfoje kontrolis, tamen povis esti eraro. Tio en la reta versio ne plu. La lokoj bone estis denove de Monika, la supraj du bildoj preparas ĉion, pretigas, atendas la homojn, estas PIV, estas la kodoj en la ekzamenoj, bele skribita tabulo, kiam komenciĝas, kiam finiĝas por la diversaj partoj kaj tiel plu. Horloĝo devas esti, do estas reguloj tre gravaj. Mi tre ŝatas tiun bildon, kiam en Ĉinio, en tiu lernejo kie ekzameniĝis eble 30 personoj samtempe, ili vere en iu ŝlosebla ŝranketo konservis la testojn. Vidu, antaŭ la ekzameno ili malfermas kaj eligas la sekretajn testojn. Do jen vi vidas grupoj kiuj trapasis. Luis Morales el Colombio mi metas li forpasis, sed dum jaroj
li multe helpis okazigis ekzamenojn kaj mem presis, ĉar al Kolumbio mi ne povis sendi poŝte la testojn, ili ĉiam malaperis aŭ malfruis. Do li faris kaj li sendis aŭ transdonis sekrete. Do mi havis kunlaborantojn, mi havas en Brazilo kunlaborantojn eĉ du. Tenorio kaj Ivan faras kelkfoje al landoj kien ni malfacile povas sendi ni havas lokajn personojn kiuj elektronike ricevas la testojn kiam iras la tutmonda ekzameno mi havas tri komputilojn kaj la homoj mesaĝas ni komencis problemo kion fari do mi preskaŭ freneziĝas ĉar en la sama momento oni malfermas la testojn sendas la fotojn starigas demandojn mi devas diri al vi, ke mi ŝvitas en tiuj tagoj kaj horoj. Estas ekstreme granda laboro. Jen foto pri unu el la plej grandaj ekzamenoj en San Paulo, kiam mi mem veturis tien. Jen granda en Kopenhago, kiam apenaŭ estis kandidatoj, sed estis preskaŭ pandemia spaco por ĉiu. En Kubo ni sidis surdorse unu al la alia, foriris la reto, Ĉinio, Usono. Do dependas de la lokoj. Jen la Skype-aj, kiam ili okazas, kelkfoje ambaŭ ekzamenantoj estas rete kuplitaj. Ĉi tie en Ronda Miĉe estis Renato venis per Skype-o kaj la kandidato estis. Ĉi tie ĉe Monika infanon ni ekzamenas. Ĉi tie el Katalunio okdekokjara, tiam okdekokjara sinjorino ekzameniĝis. Do ne estas baroj, ĉiu povas kaj ŝi bone aŭdis, ni testis. Mia ŝatata foto, kiam Monika Ĉubo unu aŭ bodu estis. Testo, la saman teston faras lernanto de Monika kaj iu svisa. Amiko, Bodu. Ili suferis pri la sama testo du generacioj. Estas tre kortuŝa foto por mi. Kiam vi organizas ekzamenojn, zorgu pri tio, ke ĝi estu evento. Mi postulis komence, tute ne laŭleĝe, mi petis proprie la homoj invitu ekster la movado personoin kai en Liono la urbestre venis iu li ricevis la testoin li portis kai estis kai mangis kun la esperantisto ĉar kontrolis ĉu ili bone faras estis amikeco en Grenlo same el la urbestrejo. Kaj rigardu kiom da nacilingvaj artikoloj aperis. Ili raportis, ke la ekzamenoj de Esperanto estas eĉ pli seriozaj ol la abiturientaj ekzamenoj. Bona reklameblo estis por la lokaj kluboj. Rigardu, ne estas en Germanio, en Francio ĉefe, sed ne nur en Francio oni sukcesis. Aranka estas ĉi tie, ŝi aperigis plurajn artikolojn. La maldekstra supre diras, ke estas pli serioza ol la abiturienta ekzameno en Svedio. Kaj tiel plu, en Rusio aperis, televidkanalo estis, kaj Aranka plurfoje donis eĉ 15-minutan intervjuon pri la ekzameno en la loka televido. Do tiuj eventoj donas okazon montri nian seriozecon en la mondo, kaj same eĉ en Azio aperas, sed tiujn mi ne komprenas. Multaj personoj helpas min en la lokoj. Mi faris foje liston, ĝi estas je la fino, mi provas iri tien, sed mi devas aparte serĉi ĝin. Mi faris liston ĝis nun pli ol 500 homoj helpis min en tio, ke mi sukcesu organizi tiujn ekzamenojn. Do mi diras mi, ĉefe mi laboras, sed kompreneble Renato mem zorgas pri tiuj ekzamenadoj en Londono, Sofia en Herzberg. Mi faris antaŭ 3 jaroj liston, mi devas aktualigi jen ĝis 100 kaj poste ankoraŭ 140, sed mi devas aldoni nun homojn. Ĉiuj tiuj
estas en la nombro de 1407 personoj kiuj sukcesis kaj ĉe estas inter vi pluraj al kiuj mi devas diri dankon. En Lillo en la kongreso estis ekspozicio kie mi montris en kiuj landoj kiom da personoj ni havas tre impresa mapo por neesperantistoj kaj mi ŝatus aktualigi estas tro da laboro, sed iel ni povus montri ke jes ja nia movado estas absolute serioza. Vi povas demandi kiel prepariĝi al la ekzameno. Estas la specimenoj, mi ĵus diris, al tiuj kiuj volas testi sin. Vi iras al la ekzamenpaĝo ĉe Edukado.net kaj tie vi vidas la specimenojn. Kaj tiam vi vidas tiun libron, kiun vi libere povas elŝuti. Ĝi havas testojn por ĉiu nivelo kaj elŝuteblajn sonmaterialojn por testi vin. Verŝajne ni devas, kompreneble por CODU, ni devas aktualigi ĝin. Ĝi ne plu aperos, verŝajne ni ŝanĝos baldaŭ tiun libron. Ne plu estos libro, sed dokumentoj. Sed vi povas rigardi la priskribojn, la postulojn, tre gravas. Kaj ankaŭ la kotizojn. Neniu demandis ĝis nun pri la kotizoj. Mi povas ankaŭ, ja, kaj tre bona ekzercmaterialo estas por la aŭdkomprena parto, la libro Ĉu vi aŭdis ke? Ĝi povas esti mendebla ankaŭ en elektronika formo kun MP3. Au vav sondo sin, porque oni povu testi sin kai exerci sin. Se oni successas fin fari tiun libron, ili certe successas trapasi la examenon, char gi estas multe pli rusa kai mal facila ol mem la testoi, almeno gis so unu nivelo. Presoi tre mallonge, kutime se vi trapasas exemple so unu examenon, germanan ĉe Goethe Instituto laŭ la kersistemo ĝi kostas 200, 210, 220 eŭrojn. Nia kostas 90 eŭrojn. Tial, ĉar estas nur tiu parto, kiun ni pagas al Budapeŝto, iom da rezervo, sed ni esperantistoj laboras sen rekompenco. Do tion ni fakte donacas al la movado, tial vi ne devas pagi tiom multe. Kai vi sciu ke la plej riĉaj landoj kie la ekzameno kostas ekzemple 90 por co unu kompleksa pagas tiujn kiuj estas en nepagipovaj landoj ĉar ilia kostas multe malpli. Budapeŝto petas la saman sumon, ne gravas ĉu iu venis el Kubo ĉu iu venis el Francio. Do ni volas fari equilibron kaj havi tiom da ĉinoj kiom da svisoj kaj francoj por kovri. La budĝeto kelkfoje estis grave minusa, nuntempe estas sufiĉe da equilibro danke al kelkaj donacoj, kiujn sukcesaj trapasintoj sendas kaj tiel ni povas helpi tiujn, kiuj ekzameniĝas kaj bezonas financan helpon. Do mi denove revenis, ĉar eble vi havas demandojn kaj mi volonte respondas. Monika, ĉu vi helpas min? Vi ne helpas aŭ vi ne havas demandojn? Ne. Mi helpas, sed ne estas novaj demandoj ekde la lasta, kion mi legis. Jes. Kaj mi povas resti helpi ĝis la naŭa kaj duono. Bone, ni ne iras multe pli. Estas nia tempo. Ĉu iu nun havis... Ek havas demandon, mi volonte respondas. Ne? Oh, mi denove troparolis, cion diris, au elcerpis vin. Ivan mencias, ke Aristofio multe laboras. Jes, mi mencias Aristofion, kai mi absolute konscias, kai liam ec nun jam organizas novan grupon por novembro. Ne Aristofio do kreiĝas, sed sciu ke por nun novembro kelkaj el vi eble timas. Lanĉu, montru vian pretecon kaj se pro pandemiaj kialoj ĝi ne povas okazi,
vi ne perdas, ni repagas la monon, do tio estas nun iu tute bedaŭrinde natura situacio al kiu ni agas. Mi volis kaj mi ricevis promeson por la virtuala ekzameno jam por novembro, nun. Sed bedaŭrinde la hungara sistemo havis cimojn, ne ĉio iris bone. Kaj se ili mem havas problemojn, mi ne volas transpreni tiun sistemon por la Esperanto-mondo. Unue mi volas, ke la hungara en Hungario bone funkciu, kaj poste. Do eblos, ke komence de novembro mi anoncas, ke hej homoj, eblos fari nun en novembro se ni rapidas. Tio povas esti. Ne estas granda espero, sed povas esti, sed kio ni bonkore povas promesi, estas ke en januaro kaj februaro jam eblos trapasi virtualan ekzamenon. Do la 20 de novembro restos, sed eble ne povos okazi pro la pandemio. Ni vidos, kiu aliĝos kaj povos organizi faros, se ne la aliaj kaj individuoj havos eblon virtuale trapasi ekzamenon en januaro-februaro. Kutime la instituto volas maksimume du virtualajn ekzamenperiodojn jare, ne pli. Do ni devas amasigi, kaj mi opinias, ke ni devas sekvi la finon de kursoj en ambaŭ hemisferoj, do ni restos ĉe junio kaj fine de novembro aŭ decembro por iel nature sekvi la finon de diversaj kursoj, kiuj iras, mi faros enketon ĉe tiuj, kiuj kutime partoprenas, kiujn datojn, periodojn ili preferas. Kaj ni devas organizi kun Hungario, ĉar por ĉiuj 20 personoj ili devas havi laborantojn, kiuj observas viajn virtualajn ĉambrojn. Do estas laborforto. Demando, Monika? Yes. Venis demandoi. Unue esta, mi legas ciuin, kai mi lasas vin respondi, ĉar eble mi devas foriri. Do unu estas, kion vi opinias, kial en Brazilo estas tiom da examenantoi. Poste alia persona demandas. En auto? Examenatoi, ja. Skribis examenatoi, examenatoi. Yes. Alia, mi havas malnovan komputilon, bona por taipi, kai porteblan, bona por Zoom. Ĉu bone, kiam ĉu estas bone tiu solvo, kiam estas la kera ekzameno en 2021? Kaj la tria, ĝis kiam la organizanto devas plenigi la formularon por KER en novembro? Ja, do, mi klopodas memori ĉiujn tri. Do, mi iras ĉe la lasta. Do, la formularon kutime ni petas tri monatojn antaŭe, do fakte nun, kiel eble plej rapide, mi diru en septembro. Bonvolu fari, nun ni iros al du monatoj, sed necesas prepari aferojn, kaj ankaŭ por ni. Do, kutime tri monatoj, nun estos du monatoj por tiu periodo. Poste kial en Brazilo, ja, ili estas en ĉio aktivaj, ili estas multaj, ĉu ne? Estas multaj esperantistoj, kaj Brazilo ne estas nur lando, estas granda kiel kontinento, kompreneble. Do proporcie estas nature, kaj en tiu lando ne funkciis, eble eĉ nun ne, landa, iam jes, landa ekzamensistemo, kaj ili simple volas trapasi kaj montri. Ili estas speciale entuziasmaj homoj, kaj ni havas bonajn apostolojn tie, kiel Aristofio, Ivan kaj Tenorio kaj kelkajn aliajn. Do ni ĝojas. Se vi demandas, kial en Francio, mi devus pli pensi, sed tio estas alia afero. Estis demando pri la komputilo de Michaela, kiu demandis. Mi ne scias, estos provo. Do, antaŭ ol vi pagos, eble vi aliĝos kaj oni rekte ligas vin al Budapeŝto kaj vi povas provi. Ĉar ne sufiĉas nur aliĝi, necesos ankaŭ resti en la sistemo dum duonhoro kaj vi povas eĉ dum kvar horoj resti por testi tion. Do, estos eblo trapasi mallongan ekzamenon aŭ
tut plenan, ili volas devigi, sed mi ne volas devigi la homojn fari, sed jes ja devige kontaktiĝi kaj testi kaj provi ĉion. Tio estos deviga parto je du semajnojn antaŭ la afero. Luis, mi povas helpi pri la demandoj. Pri la demandoj, pri kiuj demandoj? Luis? Mi pensas ke li proponas sin, ĉar mi devas foriri post du minutoj. Yes, kai li helpos por la demando e por vi kai mi dankas lin kai gratulon al vi kai mi salutas ĉiu anko por via laboro ŝi helpos en ĉiu parto en tiu jes dankon Luis rigardu Aranka kai vi anko YouTube ĉu estas Rodrigo mi respondis jam mi samopinias multaj esperantistoj do tiuj produktas multajn kandidatojn por la ekzameno jes Yes, per YouTube alvenis demando, tamen viam respondis pri kiom costas ker exameno. Do mi pretigis pri tiu parton, se vi iras, estas tuta tabelo, estas lau la UEA LAN sistemo, estas la prezoj, mi povas rapide iri tien. Momenton, mi povas montri tre rapide, se vi volas, mi esperas ke ĝi venos. Do estas la kutimaj landoj. Fakte mi diris naŭdek, jes, kvardek kvin, kvardek kvin. Oni aparte metas skriban kaj parolan, kaj jen la tuta dependas de kiu lando. Ni rigardu la plej malmulte kostan. C1 por la landoj Ĉinio, Brazilo, Vjetnamio estas 42 eŭrojn kostas. Mi scias, ke tio povas esti enorme granda sumo en kelkaj landoj, tial UEA disponigas. Fakte edukado net kolektas monon kaj disponigas kelkajn helpojn, kiel kolombianoj havis plurajn, do tio estas persona aranĝo, sed ni ne povas pli malaltigi tion prezon. Ciam traduku gin al kafo en via lando, kiom da kafoj vi povas trinki por tiu mono, kaj mi opinias, ke tamen tio estas tiom grava afero, ke vi povas dediĉi 40 kafojn, aŭ mi ne scias kiom da. Yes, do tion vi trovas en edukadonet, ni delonge ne ŝanĝis la prezojn, kaj mi devas konsultiĝi kun UEA, sed mi opinias, ke ni ne ŝanĝos. Iam iu demandis ĉu la virtualaj ekzamenoj havos la saman prezon, verŝajne jes. Verŝajne jes, ĉar estas pli da homoj, kiuj devas engaĝiĝi. Mi preĝas, ke Origo ne altigu la prezon de tiuj ekzamenoj pro la homfortoj teknikaĵoj, ankaŭ ni ne altigas. Se ili altigas, tiam ni devas diskuti. La krompapero en la diplomoj mi ne scias, eble tio kostos iom. Sed se mi ricevos helpon de vi por prepari la aferojn, produkti, kaj ili fermas la okulojn kaj presas ĉion, eble eĉ senpage povas iri ankaŭ tio. Ni ne scias. Sed ni provas. Ĝis Monika, dankon. Do, ĉu alia demando? Ni fakte estas je la fino de nia tempo. Mi esperas, ke ni donis sufiĉe da respondoj. Ĉu vi havas la ligilon por la enketilo? Ĉu vi povas meti la ligilon? Aŭ donu la eventoservo paĝon, tie estas la ligilo. Serĉu en eventoservo la nunan aferon, vi trovas tie la ligilon al la memtaksilo, mi metis, kaj trovas la ligilon al la enketilo pri C2, kio gravus por ni. Yes, do eble la eventoservo ligilo sufiĉas por ĉiu, kopiu aŭ nun klaku, kiam Luis metos ĝin, kaj vi povas tuj iri. Por compari la valuton, iu proponis uzi Big Mac, ĉu vi provis? Ne, mi ne eniras tiujn aferojn bitcoins, kaj mi ne scias kion, la mondo estas tro diversa. Mi ŝatus reiri al la steloj de Esperanto-movado kaj kalkuli. Unu stelo valoras 1 kilogramon da pano kaj kalkuli tiel por la tuta mondo. Do, François, ne enkonduku tiajn komplikaĵojn.
Dankon, Margaret, ce estis, mi gioias. Vi vidas la ligilon, Luis metis alla enquetilo, bon volu diri, ciu vi pretus trapasi gin aune. Tion mi besonas, porque ni povu comenzi labori. Mi besonas 150 jesoin, nun estos nur 60 jesoi, concreta jesoi, do ni havas. Post la lancio de virtuale exameno, ciu legis nun ai locai, havos in specialan rolon. Do, yes, mi diris che ni volas conservi la gis nun ai paperain, almeno unu foie iare. Kai gi estas ankaŭ evento en viaj grupoj kai oni preparas sin do mi ne prevolas konservi ambaŭ sistemojn ĝis la mondo fariĝas komplete virtuala ĝis oni povas virtuale geedziĝi kaj generi infanojn mi volas gardi ambaŭ sistemojn yes do karaj se vi havas ankoraŭ demandojn, vi trovas min, estas en la paĝaro, vi ĉiam povas doni komentojn, starigi demandojn, retadresoj ne malhaveblas. Luis, ĉu vi volis demandi ion? Jes, du homoj levis la manon, do estas unue Andreo kaj poste Margaret. Ja, do virino havu la prioritaton, Margaret. Microfono. Yes, mi volis saluti ciuin, kai mi vere consilas al ciui provi trapasi kai pretigi por la examenoi, kai estas tre interes aspetto, kai ogni vere povas fieri prisi mem poste. Do, kai ech dum la studado yes mi pensas ke trapasi la esameno estas tre grava afero ke oni ne pensu ke Esperanto estas nun iu ŝat okupo pardonu por la bruo ne estas ŝat estas yes certe estas ŝat okupo sed estas serioza lernado kai oni lernas ne nur pri Esperanto sed pri pri lingvo lernado kaj pri diversaj aliaj aferoj, do mi vere konsilas al vi fakti. Ja, dankon. Mi malŝaltu la mikrofonon, dankon. Ŝi vere enorme lernis por trapasi kaj fieras sukcesi, sed mi memoras, ke Ivan rakontis, ke ankaŭ ili kunvenis regule por pretigi por la ekzameno, do donas stimulas la homojn scii revizii ĉion komplete, ne erari, do altigas la lingvonivelon de la individuoj. Tre mallonge Andreo, kiu same trapasis, se mi bone memoras, en Lillo, mia memoro estas tia. Bonvolu starigi vian demandon, Andreo. Kompatinda laciĝis jam. Andreo, ĉu vi estas? Ne, tiu estis. Mi volus certigi, ĉar fakte do, se mi bone comprenas tio estas ledo kaj tio estas pri la hungara tio kerata stilo. Mi comprenas ke tio estas ledo kaj tiel vi rezignis pri plenin protektado. Ne, nia neniam estis ledo, nia estis velura. Velura, ne tia ledo. Pri la hungara kiu mi ricevis ĉiare. Yes. Do, ni gratulas vin. Io estas de antaŭ kvin jaroj pri Esperanto, tiu griza. Yes. Do, karaj, jam en la mondo... Mi ne povas ricevi por Esperanto, anstataŭ tiu griza. Ne. Ekde vi pagos pri. Do, Andreo, estas formalaĵo. Mi ŝatus diri, ke eĉ tiel homoj surpriziĝas, ke estas libreto kaj tiom serioza kaj ne nur iu paperrulaĵo. Kompare al la lingvoekzamenoj en la mondo, ĝi estas sufiĉe prestiĝa kaj neniu bezonas ledan, mi opinias, kaj estus ni ne pagu por tiu materialo, ni pagu por la eblo aŭ ne pagu tro. Mi nun devas fermi la kunsidon. Ni ricevis 90 minutojn kaj ni trairis ĝin. Almenaŭ la viva sendado en YouTube nun finiĝas. Mi dankas vin ĉiujn pro la ĉeesto, interesiĝo.
kaj ekzameniĝu aŭ organizu ekzamenojn, helpu nin altiri la nivelon. Do eĉ rapide urdevendo ĉu vi povus koncize diri al kio fakte rajtigas tiuj karatestiloj ĉe unu? Do tiu estas grava demando, ni ankoraŭ prenu du minutojn. Dependas en diversaj landoj tiuj ekzamenoj estas uzeblaj aŭ neuzeblaj. Mi scias, ke en Usono ekzemple la sekretaj servoj volis dungi esperantiston, petis dokumenton pri ties lingvokono kaj la persono povis montri la kerdiplomon kaj li ricevis la taskon kaj la salajron. Same en pluraj landoj eĉ tio estas konkretaĵo. Mi scias, kiu estis en Usono. Do Esperanto necesas eĉ por tiuj aferoj, sed mi ne konas detalojn, ĉar li ne rajtis paroli. Sed en kelkaj universitatoj en Usono, en aliaj oni ricevas kreditpoentojn. Ekzemple Patrick Morando en Ĝenevo registriĝis kiel spertulo pri Esperanto, montris diversajn studojn kaj la diplomon, kaj oni oficiale registris lin. En Pollando, en Varsovio, mi scias, ke universitato akceptis ĝin por doni kreditpoentojn. Dependas, ni ĉie devas provi montri ĝin kaj akceptigi ĝin, ĉar ĝi estas valora. Vi devas diri, oni konas la kersistemon, sed oni povas ne plene akcepti. Nia problemo estas, ke niaj ekzamenoj okazas ne en fermitaj akreditigitaj lingvolaboratorioj. Tial niaj ne estas egale prestiĝaj al tiuj, kiuj ekzemple en Budapeŝto en lingvolaboratorio okazas. Ĉar ne estas tute fermita, povas estas diversaj kvalitkontrolaj postuloj, kiom for estas la necesejo, kiom da tio, kiom da distanco. Do nia ne estas tute egalvalora, sed tamen bona. Ni havis la eblon elekti en Esperantujo unu lokon en la tuta mondo, kien vi venos kaj ekzameniĝas. Tio ne estis solvo por Esperantujo. Mi ne povas diri, kiu volas ekzameniĝi, iru al Budapeŝto, iru al Herzberg, iru, mi ne scias, al Rotterdamo. Ni bezonis ekzamenojn, kiujn oni povas fari sub bona organizado, relative bona kontrolo en multaj partoj de la mondo. Estas pli ol 20 urboj, kie jam okazis ekzamenoj. Do la prestigio dependas kie vi provas montri ĝin kaj poste kion vi povas atingi. Multaj jes, se vi sukcesas, tiam estas bona. Laszlo, mi vidas vin, Aranka estas unue, Aranka poste vi. Jes, Aranka? Venis demando post la lanĉo de virtuala ekzameno, ĉu la ĝis nunaj lokaj organizantoj havos iun specialan rolon aŭ kiel ni povos helpi? Do daŭre varbadi, informadi kaj eventuale organizi, ekzemple en via lernejo, en via komputila salono, vi povas kunigi la homojn, kiuj ne havas hejme tiajn spertojn. Lokaj estas niaj kiel mi diru, predikantoj en la movado, do ili daŭre povas varbi, sed eble ili havos malpli da efektivaj roloj. Laszlo. Tejo donas subvenciojn al junuloj. Pardonu, ĉu mi donas aŭ kiu? Tejo, tutmonda junulara organizo. Tejo ĝis nun donis subvenciojn por sukcesintoj de C1, se mi memoras. Ili devis peti la subvencion antaŭ la ekzameno 1-2 tagojn, kaj se ili sukcesis, ili ricevis. Sed pluraj landoj, Britio donas, Francio donas, estas multaj landaj organizaĵoj, kiuj transprenas parton de la ekzamenkotizoj. Do estas ankaŭ tiu eblo, estus tre bona solvo, ekzemple tio. Aranka, ĉu vi havas ankoraŭ? Mi legas la demandojn, se mi povas daŭre. Aristofio demandis, dum nacia kongreso, ĉu ĝi daŭre estos papera, ekzemple dum la brazila kongreso?
Do mi ne scias, ĉar ni ne rajtos okazigi tiom da sesioj. Povas esti, ke la naciaj perdos, do ni devos vidi. Ĉu ni povas organizi en la sama dato plurajn, sed mi timas, ke ne plu eblos en ĉiu nacia kongreso okazigi sesion. Mi ne scias, ni devas marĉandi. Jes, Aranka, ankoraŭ, lasno pardonu min. Ancora, venis demando, ĉu la ekzameno A2 ne estus bona, porque komencantoj havu celon, kaj sperto por la B1. Yes, do A2 estas tre simpla. Vere, eĉ por B1 ni devas ŝviti, kion ni demandu, porque estu iom da malfacilaĵo, sed A2 ni planas jam delonge por junuloj, por mezlernejaj studentoj kaj lernantoj. Zsófia Korodi respondecas pri tio, estas en ŝiaj manoj, ĉar ŝi laboras kun tiu generacio, do estus ŝi, kiu devus paŝi, kaj nur junularan ni planas fari, ĉar kiam signifas junulara, ili devos havi temojn, kiuj kongruas por junuloj, kaj ne okupiĝi pri plenkreskaj temoj. Do tiu aĝo devus havi al la aĝo adaptitajn tekstojn kaj ĉion. Do tiu estas delonge en la plano. Tio dependas parte de Zsófia kaj ŝia laborgrupo. Sed povas esti, ke C2 estos pli frue, sed mi neniam konsilos trapasi la junularan A2 por testi por B1. Ne valoras pagi por ambaŭ. Aranka, nun vi devas silenti, kolektu se vi havas. Laszlo. Mikrofono. Estas ĉarme, ĉar ankaŭ Aranka estas Laszlo, do ŝia familinomo estas Laszlo. Laszlo Silva, ŝi parolu, vi pravas. Nur mallonga demando, se vi ellaboros tiun sistemon pri C2, ĉu tiu valoros funkcios ankaŭ ene de Hungario? Aŭ nur en la Esperantaj en ĉe UEA sistemo? Ja, do mi konsidis nun kun la du direktorinoj en Origo en Budapeŝto antaŭ 3 semajnoj, kaj nun eble morgaŭ mi denove iros. Mi estas nun en Hungario. Ili ne planas, ili okazigis unulingvajn ekzamenojn en Hungario, lasto vi bone scias, tiuj ne havis sukceson, ĉar la hungaroj eĉ ne komprenis la demandojn ofte, do ili ŝatis la dulingvajn. Tiu fiaskis, ne plu estas unulingva hungara, kaj kion ni ellaboras, estas unulingva C2. Sed povas esti, ke ili enkondukas, transprenas, sed ili certe devos kontroli la intereson. Denove, kiel mi faras, se vi hungaroj pruvos al ili, ke vi havas 100, kiu volas trapasi, aŭ 50, eble ni povas puŝi ilin lanĉi 1-2 sesiojn tie. Sed ni ne parolis pri tio, kaj certe ni ne ellaboras dulingvan C2. Jes, pri tio ni ne parolis, kaj mi mem ne kompetentas. Ne volas. Ĝi estas bona instigo por hungaroj partopreni la internacian ekzamenon, ĉar ĝis nun granda parto da hungaroj faris nur la enlandan. Yes, quancam la hungara costas pli ol nia Esperanto ekzameno, sed Laszlo, hungaroj ekzameniĝas por ricevi diversajn pozitivajn aferojn en la ekzamensistemo, en la laborejo, en la universitato, kaj ne ĉiu akceptas nian unulingvan Esperanto internacian ekzamenon. Do en kelkaj universitatoj... Sed do du ekzamenojn eĉ mi mem ne havas. Do ankaŭ aliaj ne havas, do intereso certe estus. Yes, mi esperas, kaj ni volas trovi. La YouTube-kanalo ĉu eltenos nin? Eble ni devos fini por YouTube, kaj ni povas ankoraŭ resti iomete, mi havos tempon. Unue, ni adiaŭas ĉiujn spektantojn en la YouTube. Io mi metos poste en la komentoj diversajn ligilojn, legu ilin, kaj mi atendas vin en la ekzameniĝo. Ni svingu la manon por la YouTube-spektantoj, ĉiuj prenu dankon kaj serĉu ĉe edukado ne ĉion pri la UEA CARE-ekzamenoj. Dankon!